Nā, kei te whakarewa a Ruia Taitea i tōna whare tapere Māori hou hei te roanga o tēnei marama. Ko nā tikanga o roto ko te Ko nā tikanga o roto i te whare aroha mai, ko ngā tikana Māori tonu. I haere ake a Peata Melbourne ki te kōrero ki ētahi o nā kaikōkiri o te kaupapa nei. Ko Tainui rāua ko Kepra ētahi o nā mema o te rōpū Ruia Taitea, me te tū whakahīhī i tō rāua whare whakaari hou. It was so filthy, it was the best workout I have ever had and um you know we've been painting, it's it's been non stop but it's just there's nowhere else I would rather be. Kua whakawātehia mai te whare nei e Titirangi Theatre, ā, kua tukuna ināianei ki nā ringaringa o Ruia Taitea. Ruia Taitea Creative is, I hope, would be, will be um, a company that the Māori performing arts community will own. I roto i nā wiki e rima he nui hoki nā mahi kua tutuki i a rātou. We've created rehearsal spaces, green rooms, we've scrubbed the floors out in the foyer. Ka tū hei whare whakaari rite nā kore, arā, ka aro ki nā tikana Māori. Ehara i te mea me whakapapa Māori, ko te mea tika kei a koe te ngākau Māori, kei a koe ngā whakaaro mō te manaakitanga, te whānau, te aroha. Um, mehemea nō China, Japan, kare he take. Mehemea kua tika tō, tō, tō hiahia i roto i tēnei whare, nau mai, haere mai. He take anō tō te whare nei, ko te whakaako reo Māori, kāre hoki he utu. Kua tīmata kē nā karaehe, ahakoa te taumata o tō reo, ka taea e wai rānei te haramai. Heoi, kotahi noa iho te tikanga. The criteria is just to turn up and bring a plate, but you don't have to if you don't want to or you forget, we're not going to kick you out, you know. Mēnā ka marama koe i te āhuatanga o tā tātou reo, ka marama hoki koe te ao o te ao Māori. Um, this is some important things that we do do in the, mm. in the class is, is really basic things, mm. where we ka noho tahi, ka kai tahi, and um, even that, that as a concept is really important. It's the first thing that we must do oh, of, after we have a karakia. Nāna anō tēnei whare kua utua. He nui tonu nā mahi kai mo i a rātou, heoi, kotahi noa te whāinga nui. Where we going in five years, Kep? To the top. Kāre anō kia tapaina he ingoa mō tēnei whare whakaari, heoi ko tōna ingoa mōkai, ko te Whare Kore Ingoa. Wērā atu whare ko, ko tā tētahi atu ko whakaingoatia, engari ko tēnei whare, ko tā te whānau anō ko whakaingoatia. Ka huaina tōna ingoa hou hei tēnei Rāhoroi i tōna tuwheratanga. Peata Melbourne, Te Karere.